Bienvenidos a esta guía técnica sobre Lenovo Legion 7 Pro. Somos Kelatos Informática, expertos en reparación técnica. Recogemos tu equipo a domicilio, realizamos diagnóstico y te enviamos presupuesto antes de reparar. Sin llamadas, sin desplazamientos. Estamos ubicados en calle Joaquín María López 26, Madrid. Cómodo, transparente y profesional. Enlace en la descripción. Hoy vamos a tratar un problema bastante común entre los usuarios de este portátil, que es el ruido excesivo al jugar. Este sonido puede ser causado por el ventilador, que trabaja más intensamente para mantener la temperatura adecuada del dispositivo durante las sesiones de juego. Si no se repara a tiempo, puede afectar el rendimiento del equipo y provocar un sobrecalentamiento, lo que a la larga puede dañar otros componentes internos. Para llevar a cabo esta reparación, necesitarás un destornillador Phillips, una herramienta de palanca de plástico para abrir el dispositivo, una pinza y, si es necesario, un ventilador de repuesto compatible. Primero, asegúrate de desconectar el portátil de la corriente y retirar la batería si es extraíble. Para abrir el equipo con seguridad, utiliza la herramienta de palanca en las ranuras del chasis, teniendo cuidado de no dañar las carcasas. Una vez abierto, localiza el ventilador, que suele estar cerca del procesador. Observa los tornillos que lo sujetan, generalmente son de tipo Phillips. Desatornilla con suavidad, aplicando una fuerza uniforme para evitar romperlos. Al retirar el ventilador, desconecta el cable que lo conecta a la placa madre, utilizando las pinzas si es necesario para evitar dañar los conectores cercanos. Si en este punto ves que es demasiado complejo, recuerda que en Kelatos recogemos el equipo en tu domicilio y te lo devolvemos reparado. Una vez que hayas extraído el ventilador, coloca el nuevo en su sitio, asegurándote de conectar nuevamente el cable a la placa madre. Atornilla el ventilador con cuidado, asegurándote de que esté bien fijado pero sin apretar en exceso para no dañar el chasis. Antes de cerrar el portátil, es recomendable hacer una prueba rápida de funcionamiento, encendiéndolo y verificando que el nuevo ventilador opere correctamente y que el ruido excesivo haya desaparecido. Si todo está en orden, cierra el equipo con cuidado, asegurándote de que todas las piezas se encajen correctamente. Para evitar que este problema vuelva a ocurrir, es fundamental mantener el equipo limpio y libre de polvo, realizando limpiezas periódicas en las rejillas de ventilación. Además, asegúrate de que el portátil esté en una superficie plana y ventilada durante su uso. Si no quieres arriesgarte a dañar tu equipo, en Kelatos lo recogemos, reparamos y devolvemos a tu domicilio en toda la península. Enlace en la descripción.